Karbi Anglong Autonomous Council pen Kebe keche so atum aphan voter list men kangtan terek aputhak aruni phai thongke siani all party hills leaders conference central committee atum amithang sai hemalong Pherangke mai kangnipon Kebe keche so atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council along akimi voter list selam pen amen ingthan veknangji pupen all party hills leaders conference mati APHLC atum kache songasai dengponlo Lapen labang so puthak sai kiding ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kedam tang surihini rak trainer kep August 14 ani drafting committee sing ponsi Pherangke atum aphan arpu pek ponlo laso drafting committee along abarim MP Horen Singh Be OSD MOS Karbi Anglong Autonomous Council Alvin Teron abarim MLA Mansing Rongpi Karbi Anglong Autonomous Council abarim chairman Dharam Singh Teron Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Mumin, IAS retired Jai Sri, Daula Gupu, Difu Government College of Professor J.D. Thang, Difu Government College of Professor Bernard Rongphar, Padma Sri Dhaneswar Ingti, Karbi Anglong Autonomous Council Abarim Secretary Rup Singh Tiso, Guwahati High Court Advocate Minda Rongpi, Lapen MLA Dor Singh Ronghang Atumaphan Pekponlu. Bonta Ninkan Troxia Nangchok Deda Pita Piniarni Anta Pachun Pont Hekthelang. Lapen laso asai pachun thek thedet aputhakta drafting committee atumpen radang no lam the sita peklang hayabang abidet ipot lopusi all party hills leaders conference mati APHLC central committee maipu retired IAS Jai Kathar pen arjupon article 163 pen le la allo silam mejima henoma governor phankelu nangi ali la salam ta bijoyan saria putekang lo lage Paragraph 20 BA pen si salam rangi puputikang at lo la sohut. Ande paragraph 20 BA pen non anta governor fan lo ledet piapot lo. Alang litum 163 pen sia Assam government fan lo turong lo. Ra 163 article 163 pen. Halaga article 163 pen ke logic ke council tu maja ko hobe helage. Halaga council do fan galia lage assembly to fan lage Assam assembly kam hala bange. Assam assembly si aja kong do hala bange. Ako hala bange council long akarbar galia lage. Assam assembly to bate parliament atum law selam lo telasi governor kalites president fan ke logi a power abang halaki. Ante BA pen paragraph 20 BA 6 schedule pen kopya polo no anta lo le de. Neli legelo legali de le pilo ne panang putu e. Ha neli si thante det pu bong. Rata tum tala bang e chini nang ji son kapamang hu la pen bang ke than tap of ke kroidun tap la bang ke itum de chok chelo non ke rata tum. All Party Hills Leaders Conference atum ke keche kebe asomen kangtan ji aphansi bor ipon bonta non amat ke jakong kabi deta joksi klempon un eder lapen BJP atum pen Karbi Anglong along kido khaibarim atuma mensi ingthan pon thu et lasi khaibari mate inglong aso akhai atuma phan amen thapon thu et nang ji pusi All Party Hills Leaders Conference atum pen Karbi Anglong DC aphan Pinpura lota pajirdam etlopusi All Party Hills Leaders Conference amai pujai kathar pen ningjepon Arni sihat dan ni tum Chief Election Commissioner phan isia lo by post si lo speed post pen si lo alang li no an ke long at po la pen nilitum non inquiry sir kep atumi dik nilitum DC phanta ako lo pidam tulo address to a number bang number 3 lo asikia number lapen BJP atum bidikang limpen claim clay pulote MP kilikta APHLC si highway g ninga che the do pusitame ningje pontu News report Karbi Anglong Live